Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Októbor 2021. Cúkurbaror hóborot estekbal gorá zar ónora beggúnore. Ónorar fúañti así añí Tasniya. Foila cúrut sai aijjar RBC hóboror surkí. Suu Kyi loi dola óibolla ASEANor numaindare ezazot nodibou Bormar militariye. Hoiyé militari hókumotor torfóttu hotá hoibar zimmadare. Uoror Bormar mazé dhoóñr hámla ókkol goríbolla toiyari gorér militari hókumote. Bidecór hóboror surkí. Turkir uorot takkar ofisar ókkolor loi mocora goríbolla Talebanor numainda ókkol giyé Ankarat. Hóboror tofsil. Bormar hókumot goróiya militariye doin fugor Eciyar hás numaindare dec yián sofor goittí bada noder, lekin hosúri goijjé bóli elzam di mukoddoma ókkol goijjé dé híanolla bon gorí raikké dé héndilla agor neta Aung San Suu Kyi loi boitók goríbolla tañíre ezazot diya nozaibóu bóli militari hókumotor torfóttu hotá hoibar zimmadare hoiyé. Epril macót Bormar militarir uorot takkar General Min Aung Hlaing-e Association of Southeast Asian Nations, ASEAN loi rozamondit foóñiccíl dé hé fañssán corót diya cántir planore kayem goittó hoi militari hókumotore alomi cómaze saf dedde híya buitbaror tarík diya militariye neelaiyé dé héndilla ekkán kúlasa mazé militari hókumotor torfóttu hotá hoibar zimmadar ibár hotá iín neillé. Jomhúriya ibár hás numainda Erywan Yusufe gelde háftat hoiyé dé, ASEANor planor uore ham nogorón jomhúriya ibáre nomanon fán. Ar e macór ahérittu óibou dé héndilla uggúa cóbattu Min Aung Hlaingore bad dibar babute kissú membor dec ókkole gehéri mocora gorér. E háftar cúruttu Erywane hoiyé dé, tañíye Bormar farti ókkolor loi solla mocora goijjé. Tañí honíkkar torfe nogaibóu yáto honó siyasi tokka ektiyar nogoríbou. Ar tañíye uggúa sofor goríbolla ummid gorér. Gelde háfta ókkolot uoror Bormar mazé militariye ázar ázar cóinno ókkol lamai diyé, ziyán militari hókumotor cóinno ókkolor uore beci nuksani foóñsai dé héndilla anaséng goijjé dé híanor hélaf inkilabore dóngco goittó ekkán ekku fúañti kucíc goríbar toiyari gorér fán lar bóli hé zagar inkilabor átiyar doijja bacinda adde source-e hoiyé. Source ókkole hoiyé dé, e macór cúruttu óiti Chin Prene ar Sagaing adde Magway elakar mazé beci militari fóuj ókkol lamai diyé dé héndilla dehá giyé. Militari hókumotor cóinno ókkol adde People's Defence Force, PDF, yáto Ammaicó Defayi Fóujor hissá hísabe ham gorédde héndilla hé zagar inkilabi dhái ókkolor dormiyanot macámaci hótara lorair baade fóuj ókkol lamanor ham yián óiye. Decóittar ekotar hókumote neelaiyé dé héndilla gona mozin Jun mac óiti Septembor macór bútore cóbse safot tole asé dé héndilla elaka ókkolor mazé 700-or uore gulir lorair mazé hom az hom 1500 zon militari gáil óiye. Ei nuksani iínor bodlar mazé militari hókumote dozon dozon fara ókkol hámla goijjé, ziínor zoriya ázar ázar am manúic dagi ói. Militari hókumote 25-cán tounor mazé intarnet ó bon gorí diyé, ziínore beci hámla ókkol goríbolla militari hókumotor planor aró sobut bóli beciye guman gorér, ziíne am maincór moutor gona aró hótara gorí baráibou fán lager. Chin Prener Kapetle tounor Chinland Defence Force, CDF, or uggúa dusóra boro cáfe hoiyé dé, tañr brigede zani faijjé dé ki buli hoilé, mongolbar din sóore átiyar ola tinnán garí ar cóinno ókkol ola hom az hom 84 militari garí ókkol Magway elakar Pakokottu Kanpetletor híkka giyé. Hókumotottú neeli militari hókumotor hélaf inkilabot cámil óiye dé héndilla agor uggúa militari kepten Zin Yo Mozin inkilab ibáre dóngco gorí don óilde militarir moksod. Afganistánor noya hókumote modot adde ekrar faibolla sefaroti uggúa harwai zari raikké dé híya Talebanor uorot tokkar numaindar uggúa dhaye mocora goríbolla Turkir rajdháni Ankarat foóñiccé. Afganistánor uzire hárejar ofisor torfóttu hotá hoibar zimmadar Abdul Kahar Balkiye bicíbbar din Twitaror mazé hoiyé dé, Ehón asé dé uzire háreja Amir Khan Muttaki adde oinno uzir ókkole modot, sahara son, háwai zaházor solasol adde tejarot údda loi duní decór fáidar mosólar babute mocora goríbolla Turkir ala dorzar ofisar ókkolor loi boitók goríbo. Turkir uzire háreja Kebusogluye adde oinno decór uzir ókkole Taleban loi mocora goríbolla Afganistánor razdháni Kabul sófor goríbar plan goijjé bóli tañí riportar ókkolore hoibár eddin baade sófor ibá óiye. Talebane ana faibar baade fosímor dec ókkole wapes zaigói baade Netor membor Turkiye Afganistánor mazé híyanor sefarothána kayem raikké ar cámil ói ham gorá barái dibolla hé dec ókkolore aros goijjé. Aijjar hás hóbor ede eddur. RBC sóiya de fúnoya bekkúnore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noya hóbor faibolla senel gán sabskraib goron ar beci beci céar goríyare oinno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.